Hola amigos, ¿qué tal estáis? Aquí les traemos una cesta llena de huevos y aparte 2 huevos más. ¿Queréis que los abramos? Sí, pues venga, vamos allá, mirad. Este es uno de los verdes, ¿queréis que lo abramos? Vamos a ver qué trae. Aquí damos la plastilina. Y abrimos. Mira, en esta ocasión los ha tocado una super chapa de Ana y Elsa juntas. Ahora en esta ocasión vamos a abrir el lila. ¡Hala! Si es un llavero de Elsa, mirad. Lo dejaremos aquí también. Vamos a ir por los de la cesta. Es este, qué chuli. Trae un huevo rosa dentro. Y nos ha tocado Susi, sí. ¿Veis? Lo dejaremos aquí. Y vamos a seguir por este amarillo tan chulo. Vamos a abrir. Y los ha tocado Doraemon con un libro muy contento. Vamos a seguir por este. Es una bolita, ¿vale? Y a ver qué los trae. Pero son enteros. Los traen unos deliciosos caramelos. Los dejaremos por aquí. Y una goma de Sofía. También por aquí. La pondremos poco abajo, así se aguanta. Vamos a seguir por este más chiquitín. Vamos a ver. Los trae. Los trae aquí un player. ¡Ah, mirad! Los ha tocado una rana. Y les explica cómo. Vamos a abrir el siguiente huevo. Que lo está tocado Blancanieves. Mirad qué chulito. Lo dejaremos aquí. Vamos a ir el siguiente huevo. Vamos a quitarle la plastilina. Ya. Y los trae un pitufo que parece que está muy enfadado con cubos. Lo dejaremos por aquí también. Vamos a seguir por este. Es uno rojo. Los trae. Mirad, si es Olaf. ¿Le conocéis? Lo dejaremos también por aquí. Bueno, se nos cae, pero no pasa nada. Sí, por este, que es muy súper grandecito. A ver, ¿qué los trae? Ah, mirad, si es
Doraemon. Vamos a abrir. Clic. Y mirad, los pajaritos de Sofía. También qué chulis, los dejaremos por ahí. Vamos a seguir por el siguiente huevo. Vamos a coger este. Mira, ¿ves? Los ha tocado Ana. Mirad qué chuli. Lo dejaremos por aquí. Ahora vamos a seguir por esta azul tan chuli, mirad. ¿Cómo suena? Vamos a ver. Nos ha tocado Hello Kitty, que es para poner el lápiz, ¿veis? Lo dejaremos también por aquí. Vamos a seguir por este verde. A ver qué los trae. Un huevo amarillo. Mira. Vamos a ver. Mirad, nos trae un monopatín para que pase por aquí. ¿Veis? ¡Bum! Dejaremos por aquí. Esto también. Aquí. Vamos a coger uno naranja. Mirad, es un pitufo con su bola mágica. Lo dejaremos también por aquí. Vamos a seguir por otro rojo. Aquí tengo la plastilina. Mirad, se les ha salido Pato Donald con una bolita aquí del mundo. Dejaremos aquí. Vamos a abrir este marroncito. ¿Veis? Le quitamos la plastilina. Y lo vamos a abrir. Mirad, si es Sofía. Lo dejaremos por aquí. Y mira, vamos a seguir también por este, que el juego es marroncito. Otra Hello Kitty, que esta vez no se puede poner el lápiz, ¿veis? La dejaremos por ahí. Y ver, vamos a seguir por este. ¿Abrimos? Sí. Vamos a abrir. Hola, mirad, que os ha tocado. Es Ariel. Vamos a ver. Con su vestido de cristal. Vamos a abrir este. Os ha tocado a Ana. Que es chuli. Que es. Bueno, vamos a seguir por uno blanco. Le quitamos la plastilina y un azul es el huevo. Mirad, si es un lorito que si le tiras de la cola hace ruido. Lo dejaremos por ahí. ¿Queréis seguir por este tan grande verde? Sí, pues venga. El huevo es azul, trae unos caramelos deliciosos, por aquí les dejaremos, y también un avión, mirad.
este marroncito. Ya, qué chulo. Un pitufo tocando la trompeta, mirad. Vamos a hacer por este naranjita. ¿Veis? Un pitufo de astronauta. Vamos a hacer por este amarillo. ¡Qué chuli, mira! Vamos a abrir. El huevo es rojo. Vamos a abrir. Mirad, si es pitufina. Dejaremos por ahí. ¿Este blanco lo abrimos? Sí, pues vamos allá. A ver si es un enanito, ¿le conocéis? Es el de Blancanieves. Vamos a hacer por este amarillo. Vamos a ver qué trae. A ver si es Hello Kitty de caracol. Vamos a hacer por este huevo tan chulo rojo. Que trae dentro es un huevo verde. Vamos a ver qué trae aquí dentro. Es un anillo. ¡Qué chuli! Vamos a hacer por este. ¡Qué chuli! Es rosa el huevo. Y trae un pitufo con una sartén. Lo dejaremos por aquí. Sí. Para que lo veáis bien. Lo vas a hacer por este otro blanco. Y a ver qué es. Ah, para hacer música, un muñequito, mirad. Dejaremos aquí. Vamos a hacer por este marroncito tan chulo. Vamos a abrir el huevo. Ah, pero se había tocado Blancanieves, pues ahora. Vamos a hacer por este naranja, es muy grande. Que los traje, ¿vale? Vamos allá, amiguitos. Unos caramelitos deliciosos. Y un llavero de Olaf. Lo dejamos por aquí. ¿Ya ves? Y el huevo super chuli de Frozen. Y vamos a hacer por este que es el más grande, el último. A ver qué los trae. ¡Hala! Mirad, qué grande. Vamos a abrir. Mirad, los trae unos deliciosos caramelos. Y Ana, mirad qué chuli. ¿Ves? Bueno, pues amiguitos, esto ha sido todo. Si les ha gustado este vídeo, no olvidéis hacer clic que me guste, compartir y suscribiros a nuestro canal. De esta forma no los perderéis ninguno de nuestros vídeos. Adiós.